No peb noj mov nplej tshiab lawm. Peb tua os, peb tua 30 tus os. Peb tua yim tus os ho tsib tug qaib, tab sis mas cov qaib tseem tsis tau tseev tas los. Mov nplej tshiab os, 30 lawm tiag. Hauv twm lawm. Ib li thaij na, thaij lawv aub los noj. Cov niag os no, kav liam ib pliag mas de tawm rau lawv noj. Cov niag os no mas rog tiag. Riam no ntse ntse. Ib tug mas qab tiag tiag. Cov mov, peb ua mov no puas tau a? Mov nplej tshiab los koj thaij na peb ua na. Noj mov nplej tshiab. Ntxim qab tiag, ntxim qab heev li os. Tsw qab ntxiag. Mov nplej tshiab. Ib pliag muaj loo loo no lawv pom lawv pais xauj na. Ntxim qab tiag tiag, tom kuv ntxuav tes los kov sab. Nyab nej muab los. Mov nplej tshiab na. Mov zoo nkauj tiag tiag li, tsw qab ntxiag, nej puas hnov tsw? Tus no mas nqhis ceev tas tas ntxuav tes los noj. Tus no mas nqhis tiag, nqhis tiag xam maj mus ntxuav tes nrhiav hnab tsaj los muab mov noj. Peb dub koj, lub tom no ho. No mas nqhis mov tiag tiag, xam maj maj tiag tiag li. Tus tswv tseem ua hauj lwm nrad na, nws twb mus ua zoj zeeg na. Chob paj lug. Lub tsis muab so ntug as. Seb nws noj thawj los no. Noj he, noj he puas qab os? Pab lawv noj he mas. Ob tug no, ob tug no maj noj tiag na, twb noj noj na. Yog muaj me nyuam rhuav, peb cov tsis muaj no tsis rhuav. Tab sis mas hnov tsw tseem xub hnov tus ntxhiab tsw tshaj nej. Mov mas xyov pa lug lawm, tsw qab tiag tiag li. Leej twg toob kas es tuaj yuav, lawv muaj mov nplej tshiab muag ntau heev no na. Leej twg tsis tau noj mov nplej tshiab ces tuaj, lawv kib muag cov no. Lawv muaj peb tuaj nrog lawv noj. Tab tom yuav cub ib co tom no thiab. Niag poj Hmoob no tsoom tsoov txhuv no na. Ib nrab nyob saum lub vab ho ib nrab nyob hauv av. Ces lawv thiaj pom khav tias niag poj Hmoob keej tsoov txhuv npaum cas. Seb niag poj Hmoob no tsoov txhuv txooj tiag tiag lawm, nej txhob yuav mus ua nyab kiag nej niag no na. Nej mus xaiv nyab mas txhob xaiv tej tus zoo li niag poj Hmoob no. Seb ya na, nws vab na mas dawb paug dawb paug. Poj Hmoob no tsoov txhuv keej keej os, mas ib nrab saum ib nrab hauv. Keej tag. Lawv muaj ntau es lawv txhob txwm muab tsoov pov tseg, leej twg tsis muaj es tuaj thov khaws cov no. Leej twg tsis muaj tuaj thov khaws cov no. Nws sab tod na, tam sim teb ntua tias nws tsis muaj mov noj li lawm, nws thov khaws cov no na. Txhoov txooj tiag. Poj Hmoob tsis paub tsoov txhuv no ces tsoov txhuv hws si laws los txhuv mas thaws tas kev li. Ub, txooj ntau tiag li os ntxawm. Koj tsis muab tsis pua. Ua cas li os? Tej thib no mas tsoov txhuv mas thaws tiag tiag. Ces tau ib nrab saum ib nrab hauv li hais. Lawv muaj txhuv, lawv muaj txhuv tsoov pov tseg tag. Nej saib ze no seb. Ntau no na. Maiv Taam Taub, koj noj puas qab? Ub, noj mov tau tus zoo nkauj ntxiag xwb. Peb twb noj tas os, tas noj tsis nco qab thaij, peb twb noj tag mam li thaij os. No cov poj niam os, tsis nco qab thaij. No yog tais qhwv. Tais qhwv qab tshaj plaws li. Cas kuv tes fwm ne, ob lub taub hau li. No tau qaib. Tab sis kuv tsis nyiam noj, kuv tsis nyiam noj, kuv muab rau lawv noj. Koj puas nyiam noj taub hau qaib na? Kuv twb tsis nyiam na. Es koj twb tias koj yuav noj taub hau no ne. Kuv twb tsis noj taub hau qaib taub hau, kuv txwm tsis noj, yog taub hau lwm ciaj qus moos thiaj noj no. Kuv ciaj yus yus na nkaus kuv tsis huv siab noj na. Noj no. Koj tsis noj taub hau ces kuv rov qab muab tshum. Xav tias ntshe koj tus me. Kuv noj taub hau ciaj qus xwb, taub hau ciaj nyig kuv tsis noj no. Me nyuam mus liab no, tus me nyuam mus liab. Tseeb, Tseeb, lawv noj mov tsuag. Tsis na, tej kuv ib pas kuv tau koj. Lawv noj vawm. Noj vawm. Neb noj kuv thaij, neb noj kuv thaij. Dab laug neb noj kuv thaij. Dab laug neb noj kuv thaij. Noj los noj phom los.